Măt lĕ pơmă yŏng ah. Ok. Hiam lĕ anai, lŏn tah. Tui anŭn yơh, yua ră anai anŭn kơnơ̆ng ană ƀôn sang ta đưm đă ră hlâo dih yŏng ah. Ta bơni Ơi Adai ñu tơ huĭ, ñu tơ đing, ñu tơ rŭng. Anŭn yơh tơdah ñu sa pran sa jua anŭn kiăng ta ƀuh arăng tơ mă bruă anai lĕ. Mi ñu ủng hộ biă mă kơ ta tui ƀing ta gŏp yŏng met wa ta nao dih anai. Tui kâo lăng anŭn mục sư Jên ñu čih mơ̆ amăng trang web ñu lĕ, Mi ƀu lui kơ ta ôh. Anŭn. Mục sư Jonathan lah, kâo ƀuh ñu čih anŭn lah. Ñu lĕ Mi ƀu lui kơ ta ôh, yua đưm đă ră hlâo met wa khua mơtuan ta djai lah. Djai yua pơala pơtơ̆ ñu. Yua anŭn ñu djru. Ƀu djru, ñu djru tơlơi tơdah kiăng ñu đĭ nao, tơdah ta ƀu tơgŭ ôh anŭn. Ta khŏm nao mơ̆n. Leh ta nao, ta hơčô, ta nao ñu ƀu đaŏ ôh, ñu lĕ khŏm hmâo ană ƀôn sang ta lĕ, khŏm hiăp tui hăng tơlơi geh găl ană ta kiăng. Arăng thâo mă bruă. Yua anŭn tơlơi yôm kơ ană tam ƀut kơ ană met wa, ayŏng adơi ta anai đưm đă ră hlâo dih ƀu hmâo ôh, mă mơ̆ng thŭn 75, ƀu hmâo ôh tui rơnŭk thŭn ta anai. Yua rơnŭk đưm dih ta ƀuh anŭn anai lĕ yŏng, rơnŭk đưm dih, đưm dih ñu kiăng tui rơnŭk đưm dih ñu yua ƀu hmâo hiện đại mơsĕ anai ôh. Hlơi ƀing ngă Phrô ñu thâo. Met wa khua mơtuan ơi yă ta, amĭ ama ta, ơi yă ta ngă Phrô đưm dih, dŏ dlai tlô, ƀu hmâo anŏ ƀơ̆ng ôh. Leh hyu mơ̆ng dlai tlô kơnơ̆ng djă mă khăn kô̆, đôč yơh thâo krăn gŏp ñu. Mơ̆ng hyu mơ̆ng dlai djă yơr khăn tăm anŭn pơnah djơ̆ gŏp ñu anŭn, đa ñu yơr khăn kô̆, ƀôdah ñu khẩu hiệu tơ ñu anŭn. Ñu thâo krăn gŏp ñu. Tơdah yơr ƀu djơ̆ khẩu hiệu gŏp ñu, pơblah gŏp ñu tăm yơh. Anŭn. Anŭn rơnŭk ta anai lĕ mơ̆ anŭn tah. Rơnŭk ta anai kâo thâo ih, ih dŏ pơ Mi tŭ, dŏ Prăng tŭ, dŏ pơtih ta tui bưp anai rê. Bruă ƀai djơ̆, bruă ƀai ka djơ̆ ta pơkram bĭt. Anŭn kah ta tui hiăp ƀai kơnưl pô mă bruă ñu yua tòa án lah hai mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi met wa khua mơtuan ta dŏ pơ ih dih. Ta sa pran sa jua met wa ană ƀôn sang ta ñu yua rơ kâo anŭn. Ră ruai mơak biă mă yơh ƀuh ayŏng adơi ta dŏ pơ ih anŭn hmâo sa pran sa jua nao tơ anŭn. Tơdah mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng nao hloh kơ anŭn dơ̆ng, samơ̆ tơlơi anŭn yơh, hmâo tơlơi rơngai ană ƀôn sang la Yuan pia. Pơhiăp Yuan ñu yua hy vọng lớn của người dân Tây Nguyên bản địa. Tơlơi kiăng hmâo tlaih hĭ tơlơi rơngai mơ̆ng cộng sản anai. Yua anŭn tơlơi kiăng tơña ih dơ̆ng. Pơ yua hơget met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, ră anai ñu dŏ huĭ, ñu dŏ đing lĕ. Dŏ pơ Việt Nam dŏ huĭ kơ Yuan. Pơ dŏ pơ Thái dŏ huĭ kơ Yuan mơ̆n. Pơ dŏ pơ Mi dŏ huĭ kơ Yuan. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ƀing ñu anŭn. Tui ih ƀuh. Tơlơi anŭn, yua mơnuih ta. Ta thâo krăn, ană mơnuih ta mơ̆ng pŏk ta rai. Anŭn hă? Mơ̆ng pŏk ta tơkeng rai, laih tơlơi hơdip ta mơ̆ng pŏk, yua dah ta dŏ mơ̆ng Việt Nam, tơlơi hơdip ta Việt Nam. Jing anih anŏ ta, grah tăk ta, ƀuh. Mơ̆ng Việt Nam yơh, yua dah mơ̆ng phŭn yơh. Anŭn, đa mơnuih đaŏ, đa mơnuih ƀu đaŏ, ñu khŏm dŏ hơdơr laĭ anŏ tơlơi lŏn ia ñu, pŏk ñu tơkeng rai, pŏk amĭ ama ñu, ơi yă ñu. Anŭn hă? Ñu khŏm hơdơr laĭ. Anŭn hă? Khŏm Ơi Adai. Kơ ñu khŏm khĭn anăm huĭ ôh ƀuh. Ñu čang hmâo tơlơi rơngai. Ƀuh. Yua hơget ñu đĕ năng đa ñu đĕ ñu huĭ. Đa ñu đĕ čă tui arăng, ñu ƀu thâo hơget ôh ƀuh. Đa ñu đĕ ñu huĭ biă mă arăng tŭ juă ngă gleh ñu. Đa ñu đĕ čă tui arăng. Bơ Ơi Adai, ih thâo krăn Ơi Adai, krăn Ơi Adai. Yua hơget lĕ Ơi Adai ñu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai. Ñu anai dŏ hăng rơngit dih, hăng rơngit dih. Laih ñu trŭn rai dŏ pơ lŏn tơnah anai. Laih anŭn ñu djai dơ̆ng, ñu đĕ anih laĭ dơ̆ng. Ƀuh. Bơ ih anai kă mơ̆n ih kâo. Ih đĕ rai anai, đĕ rai pơ lŏn tơnah arăng. Ƀuh. Tơl ih djai kơ ih tơ hmâo, ƀuh. Ih đĕ laĭ pơ čar ih pô, ƀuh. Ih tơl ih hmâo tơlơi rơngai, ih laĭ ih čar ih pô, ƀuh. Ih hmâo đĕ rai čar arăng, ih duah su tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, ƀuh. Laih anŭn dơ̆ng ih laĭ pơ čar ih pô. Laih tơl ih rơngai ih laĭ. Pơ Ơi Adai anŭn. Ñu rơngai laih anŭn. Ñu đĕ laĭ, ƀuh. Anŭn, ñu dŏ pơ anai ñu jing ngă hlŭn, ngă hlŭn mơnă ta. Yua ñu ngă hlŭn ta. Ơi Adai. Djai brơi kơ ta. Djai brơi kơ ta, ƀuh. Yua laih. Yua kơ ñu, tơl ñu djai laih, ñu rơngai laih, đĕ laĭ yơh, ƀuh. Anŭn. Ta rơkăm ih truh anai, ih mă bruă, ƀuh. Tơl hmâo tơlơi rơngai, ta đĕ laĭ. Abih bang ană plơi pla, ƀơi anai Jrai, ƀơi anai, pơ dih, Jrai djŏp čar, tar ƀar. Brơi ñu thâo săng tơlơi anŭn, ƀuh. Đĕ, gah yang wang khŏm mă bruă, ƀuh. Khŏm mă bruă, djru laĭ tơlơi hơdip đa, ơi yă ñu, ană čô čĕ ñu pô, čar ñu pô. Ană ƀuh. Anŭn jing yua ană mơnuih. Tơl yua, ană mơnuih anŭn đĕ, đĕ mang đôč, jing mơnuih ƀu hmâo tơlơi yua ôh, tơlơi anŭn ƀă. Anŭn. Yua laih. Yua anŭn laih, tơlơi abih bang tui kơ ană ƀôn sang ta lĕ anŭn ñu ră anai ta ƀuh đưm lĕ hlâo tơ ñu ka ƀu hur har đôč ôh. Anŭn ră anai ñu ƀuh pơngač ƀơi anăp ñu anŭn, tơlơi ta lĕ anŭn ta thâo, ta kiăng ñu pơhrăm, kiăng mĕt wa khŏm tuan ta lĕ ñu ră pơthâo brơi. Tơm ƀing čơđai brâo truh anai anŭn. Brơi wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ Việt Nam lĕ, lĕ klă anŭn, ñu ƀu khĭn lĕ brơi ôh ană ƀiă ñu huĭ arăng ngă sat. Tăp năng ta lĕ nao pơ sang sĭ mlĕ, ƀôdah nao hmư̆ kơ tơlơi pơhing ta pơhiăp ñu huĭ mơ̆n Việt Nam dih. Anŭn kơ anai hă anai kơ anăm ih dŏ ataih pơ Mi dih, dŏ Canada, Phần Lan, New Zealand, pơ Thái Lan, ƀôdah Campuchia. Anŭn mơ̆ng ta ih dưi hiăp brơi kơ ană ƀiă. Ta pơtô brơi ană ƀiă, ta brơi ñu ƀuh. Anăm brơi ôh ñu wơr kơ lŏn čar ta. Yua anŭn tơlơi ngă anŭn lĕ ta khŏm nao, nao hăng tơlơi gum gôp. Anăm lăng kơ tơlơi yua dah anăm lăng tơ kơ čar arăng ôh, čar arăng lĕ arăng lŏn čar ta phŭn drŏng ta hmâo laih. Pơ ta, ta dŏ ngă hlŭn kơ arăng anai. Anŭn anai brơi ta mă bruă hiư̆m pă, brơi ană ƀôn sang ta, ană ƀiă ta ñu ƀuh tui bruă amĭ ama ngă. Laih dơ̆ng ta hmâo hăng tơlơi luă gŭ mơ̆n. Luă gŭ hăng tơlơi pơtrŭn ta pô. Pô hlơi kơ thâo ta pơđĭ brơi, pô hlơi ka ƀu thâo lĕ ta gum gôp pơhrăm brơi. Yua anŭn tơlơi ană ƀôn sang tŭ čang rơmang tơlơi anai ayŏng ah. Yua hlâo dih lu laih ta jing kơ ta lah. Anŭn ta yua lah tơlơi anai jing ta čang rơmang. Ană Jrai ƀai ta hmâo tơlơi plih, lĕ tơlơi mĭn. Ñu čang ñu hmâo tơlơi plih, lĕ tơlơi pơhrăm. Hrup ñu pơhrăm reo, reo ih wa. Tơlơi anŭn, kâo hmâo ama kâo, yua dah ñu ba kâo ƀơi glai dih, ñu pơhrăm pơ kâo, ƀơ. Pơhrăm pơ kâo, reo, čang thâo reo, čang thâo ñăm i, ñăm wa, ñăm sing, kâo hmâo anŭn. Ñu pơhrăm pơ kâo ƀơi glai dih. Laih dơ̆ng, tơl kâo thâo laih, kâo wĭt pơ sang, ƀôdah kâo thâo ñăm, ƀơ. Thâo ñăm reo, thâo ñăm i wa, ƀơ. Bơ̆n ih lăng, karena rơkah mơ̆n. Tơdah ñu tăng ră brơi kơđi čar ană bă ñu, ƀơ. Ñu tăng ră kơđi čar brơi ană čô ñu. Ăt dưi mơ̆n. Ba ană pơhma, ƀơ. Ba ană pơhma, anai yơh, kơđi čar ta tui anai, đưm đă ră hlâo dih, Yuan tơ, Yuan ngă gleh ta tui anai, ƀơ yơh. Anai, mơ̆ng phŭn ñu tui anai, tui anai, ñu ră anai, hmâo hơdră lan ñu ƀơ. Ñu ră brơi ƀơi glai dih, ñu ră brơi ană čô ñu. Anăm ƀơ hiư̆m ră ƀu dưi ră hiư̆m thâo, ƀơ hiư̆m thâo. Ră huĭ arăng tơ Yuan ngă gleh ñu hiư̆m thâo. Anŭn ră anai, yua dah mơnuih anai ƀu thâo tơlơi mĭn, laih mĭn ƀu hlăm ôh, anŭn kăn ñu thâo laĭ. Ƀuh Yuan. Yuan ñu anai, ñu anai pơrăm čar ta. Ñu thâo ană ñu, ană ñu 2 thŭn, 3 thŭn đôč, ƀơ. Ñu pơhrăm brơi ană ñu. Anai hă, mơ̆n arăng, mơ̆n khač rai pơ sang anai. Mơ̆n arăng ñu, pơ amĭ, pơ ama, ră anai, anăm ră ñu dŏ sang hă, ră ñu nao bruă. Ƀơ. Anŭn ƀơ. Anŭn kâo ñu laih ƀơ, ñu Yuan anai kâo thâo krăn. Ƀơ, kâo ñu ană ñu anai đang 2, 3 tuổi rồi, ƀơ. Đã đo ba đó rồi, cháu ba đó rồi. Ba đi làm rồi. Ba đi làm cái kâo kơ ană pơ sang, ba ñu dŏ pơ sang, ama ñu dŏ pơ sang. Mlĕč. Anŭn 2 năm đấy, 2 tuổi, 3 tuổi rồi. Năng ñu pơtô blang brơi ană anai ñu ƀơ. Thâo ƀơ. Pơjrai đa hiư̆m pă đa ƀu thâo pơblang brơi ană čô ñu ră anai rĭ Yuan tơ Yuan ngă gleh lĕ. Anŭn hrup yơh ñu pô, čang pơrăm ñu pô mĭn ƀơ, mơ̆n ƀơ. Yua laih ih lĕ ayŏng abih bang mơnuih Yuan, tơlơi hơdip Yuan hăng ană ƀôn sang ta lĕ ñu phara, hăng ta yơh. Yua kơ tơlơi Yuan ñu hmâo mơdĕč. Mơ̆ng anet tăm ñu pơtô ană ñu tơlơi ƀlŏr anai, tơlơi mơdĕč anai. Yuan, Jrai ta hmâo ôh. Mơ̆ng lĕ, ta lĕ anăm lĕ ôh, ñu lĕ mơ̆n, ta lĕ arăng tĕ pơmang pơsang, ta mĭn ñu lĕ. Anŭn lah kơ lăp čem tăm, anŭn. Anŭn ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta lĕ yua hăng tơlơi pă jing. Nik anai. Anŭn anai lu mơnuih ană ƀôn sang ta anŭn dăp ngư ta mơ̆ng hlâo truh ră anai anŭn ta hăng tơlơi pă đơi. Ta ƀu thâo ôh pơtô ană ta hăng tơlơi ƀlŏr. Yua anŭn ñu mơneč ñu yua chính trị anŭn. Lu ta djai. Ta nao tơlơi đaŏ, ta djai tơlơi đaŏ mơ̆n. Yua kơ ta nao tơlơi đaŏ, djai tơlơi đaŏ. Ta nao ta lĕ tơlơi đaŏ tơpă ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ ƀu yơh. Ñu lĕ kâo đaŏ, đaŏ kâo khĭn hiăp čă, kâo hiăp tơpă yơh. Pơ tơdah ta hiăp tơpă anŭn lĕ. Pơ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ kiăng ta gơi, mơsĕ ala, găm mơsĕ čim anai yơh, ñu lĕ. Jing mơneč lah anŭn. Samơ̆ kiăng lĕ tơpă mơ̆ng mrăng tam yơh. Yua anŭn lu ană Tây Nguyên ta djai, yua kơ lĕ tơpă lĕ. Ơi Adai ñu kiăng ta mơneč, Ơi Adai ñu kiăng ta hmâo mơneč. Samơ̆ ta lĕ tơlơi tơpă, ta lĕ ta. Anŭn lah, yơh. Biă mă lah. Lĕ tơlơi tơpă anai, ta ƀuh lĕ tơlơi mơneč, anai, Ơi Adai, năng biă đĕ ih ƀuh lĕ, ƀuh. Ba, gơ̆ kah hăn, yua Jrai ta anai, ñu ƀu hmâo kah pơmĭn, yua dah anŭn hrup yua nghiên cứu anŭn, nghiên cứu, hlăm biă anŭn, pơmĭn hlăm biă. Anŭn hă. Anai, gơ̆ kah hăn, Ơi Adai ră lĕ ƀuh, amăng hră Ơi Adai ră anai. Ih anai anăm năng đah mơi ôh, mơi. Tơdah ih năng đah mơi lĕ, ih hiam hloh ih kĕk lĕ ta ih sa, ƀuh. Anŭn yơh. Ih anăm klĕ ôh, tơmơ̆ ih anăm klĕ ôh, kơ ñu, ƀuh dah ngăn ih anai, ƀuh, kơ ñu anăm čŏng ih, hiam hloh čŏng ngăn ih anŭn, ƀuh. Tơmơ̆ anŭn, dua lĕ, dua mơta lĕ hă, ƀuh anŭn. Anai, Rah anŭn lu, yua rah anŭn, dah bruă anŭn anŭn. Tơdah ih kĕk lĕ, kơ rah tŏ, tŏ hmâo, tŏ ta, dah lă anŭn, dah yua lă. Anŭn ih, tơdah ih năng, đah mơi ih năng nanao yơh, ƀuh nanao, đah mơi ƀuh hă. Tơm hrơi yơh, ƀuh đah mơi hiam, ƀuh đah mơi anŭn, ta khŏm ƀuh đah mơi, ta khŏm năng, ƀuh hă. Ƀuh hă. Kơ ih năng lĕ ih kĕk lĕ ta ih hă, ih hmâo tơlơi đaŏ sŭk čư̆ ta tang tĭt, ih kĕk lĕ ta ih sa, dan gih dơ̆ng ih năng đah mơi, pơdih gah dih dơ̆ng ih kĕk lĕ dua, dan dih nŏ ih tŏk ƀuh mă dơ̆ng, djai răm ƀuh. Anŭn yơh. Mơ̆n anŭn, tơlơi sa anŭn, dah ih tui ngă anŭn hiam yơh ƀuh. Čim dơ̆ng hiam dơ̆ng, ta djai ta, tơnap tap. Anŭn Ơi Adai hiam dơ̆ng ƀuh. Anŭn. Anŭn jing tơlơi hlĕng Ơi Adai ta hmâo mơ̆. Brơi anŭn ta thâo hlĕng tui anŭn dih. Anŭn hă ƀuh lah. Anŭn pơhiăp Ơi Adai ƀuh anŭn. Ƀuh. Kiăng mơneč. Ƀuh ta dưi, anŭn ta dưi ngă mơ̆, dưi đaŏ mơ̆ tui anŭn hă. Anŭn yơh. Ƀuh, ƀu hmâo hlơi dưi đaŏ ôh, ƀuh yơh. Anŭn hă. Yua anŭn yơh abih bang mơnuih ta lĕ ñu kơƀah mơ̆ng tơlơi pơñen. Leh dơ̆ng ih ƀuh, Khua Yêsu lĕ ơi Nikôđem, ih khŏm tơkeng kơ phrâo wơ̆t. Ta mĭn lĕ hiăp tŏk ta lĕ tơpă tơkeng biă mă anŭn yơh. Ƀu thâo ñu kiăng ơi Nikôđem lĕ plih kơ lĕ tơlơi pơmĭn ñu anai. Tơm sơlơ̆p bruă sat ñu lui, kơnơ̆ng khŏm đaŏ Ơi Adai, ruah mông đaŏ kơ lĕ ơi tơpă lĕ Ơi Adai anŭn yap mơnuih phrâo. Ñu hmâo ôh. Lĕ kâo hĭ kơ thâo mŭt kâo tha, hĭ kơ thâo mŭt hlŏng mĭ kơ dŏ lĕ ƀuh yơh. Ta lĕ anŭn ta ƀu thâo ôh mơneč lĕ. Pơhiăp Ơi Adai ñu hiăp pơwang sel đôč. Đa lĕ ƀuh ta đaŏ, ta ƀu dưi ngă đĭ čar ôh ñu lĕ ta đaŏ. Sa đaŏ yơh. Tơlơi đaŏ đĭ čar lah, tơlơi đaŏ lah. Anŭn lah đĭ čar lah, yua Ơi Adai trŭn rai, yua hơget lĕ, yua kơ đĭ čar lah. Anŭn hă Ơi Adai ñu thâo trŭn rai, ƀuh. Anŭn, tơdah anŭn ƀu hmâo kơ đĭ čar ôh, yua Ơi Adai ƀu hmâo trŭn rai ôh. Anŭn ƀuh. Ih thâo krăn, kâo ră mă ră hơčal rai ƀuh. Môis anŭn. Môis yơh, yua dah ƀu djơ̆ Môis ôh, Abraham. Abraham. Abraham yơh jing ta iâu yơh ama, ama, ƀuh. Ama Abraham, ƀuh. Ană Abraham ăt ta iâu ama mơ̆n. Isak. Ană ñu dua čô ăt ta iâu ama mơ̆n, ƀuh. Ană ama čô ta iâu. Yua kơ ta iâu ñu ama lĕ. Ƀing ñu anŭn yơh, yua dah ba jơlan, bruă kơ đĭ čar, ƀuh. Ñu bruă kơ đĭ čar, ñu huĭ arăng pơdjai ñu, ñu sĭ lĕ anai ñu, brơi kơ pơtao dih, ƀuh. Tơhmô anŭn ƀuh. Ñu khŏm sĭ lĕ anai ñu mă, ƀuh. Anai kâo jing arăng pơdjai kâo, lah kâo anai jing khua, anai tơdah arăng pơdjai kâo jing djai jih ană plơi pla, tam tam. Anŭn, hiam hloh, brơi kâo, brơi ih anai dŏ, pơtao dih, anai kâo anai, ƀuh anai. Anŭn, kâo ƀu thâo krăn tah pơtao dih tơngă hiư̆m pă, Ơi Adai djru kâo, ƀôdah ƀu djru kâo ƀu thâo. Anŭn, hĕ, dŏ yơh, ƀuh. Anai jing adơi kâo, brơi ñu, sĭ lĕ ñu yơh, ƀuh. Ƀuh, anŭn jing bruă đĭ čar ƀuh yơh. Anŭn hă. Anŭn jing lĕ tơlơi đaŏ, anŭn ta iâu ñu ama mơ̆n. Ơi Adai mơ̆n. Anŭn ta khŏm thâo anŭn, pơ anai mơnuih ta hiư̆m ta ƀu thâo ta đaŏ lĕ, tơhmô anŭn hă. Anŭn mông anai bơni ih lu yơh, ƀiă, anŭn, ƀiă mông laih. Hmâo mơnit mông ta.